Na ureueng-ureueng inong meusi meunoe malam-malam uroe raya sigoe-goe geuduek geumeungadu bak Allah, meungadu cit bak Allah. Ya Allah. Ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Aku yôh gadih-gadih kujameun, ya Allah. Aku seumayang asa, ya Allah. Sebab watèe nyan kujak kuliah, ya Allah. Tamong poh 2 woe 6.30, ya Allah. Aku seumayang asa. Aku neuk seumayang. Pakat pajoh bakso, ya Allah. Kupajoh ditraktir. Yôh gadih-gadih kujameun, ya Allah, hana kutôp ulèe. Watèe nyan ôk kurebonding. Aduh. Watèe yôh gadih-gadih, peue nyang peulaku lé gob, kupeulaku lé lôn, ya Allah. Trok bak boh kawat igoe na ilôn, ya Allah. 4,5 juta watèe nyan kuboh, ya Allah. 4,5 juta, ya Allah. Kupageue abah, di ayah lôn kupageue lampôh. Yôh gadih-gadih kusok siluweue geutat-geutat that, ya Allah. Han kusok, watèe kugeugop sok hawa ku. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, na nyang pernah kusok cukôp geutat, ya Allah, geutat that-that, ukuran kutoh geunteut na hidup. Hari Kartini, alèh nyan na lom uroe nyoe taperingati hari berhenti merokok sedunia. Hari piôh piep rukok sedunia. Ureueng Aceh ka yue piôh piep rukok. Buleuen puasa Tuhan yue piôh lam WC piep mai. Pemerintah yue. Nyang Tuhan yue piôh piep jih. Uroe nyoe na lom uroe bak nyang peringati Hari AIDS sedunia. Hari AIDS. AIDS nyan peunyakét laknat Tuhan, peunyakét kutok Tuhan basa nyoe. Ureueng nyang keunong peunyakét AIDS akibat seks bebas. Dikala hana meukait ngon huköm Allah, terlepas daripada huköm Allah, rupanya Allah geubri bala. Nyoe keuh hikmah geupeugah huköm Allah. Allah Taala geupeugah huköm meukawen. Ureueng meunyoe meukawen hana keunong peunyakét AIDS. Masalah inong beuleu, beuleu jeuet inong. Sahabat-sahabat Nabi na peurumoh geuruar toh, malah na Nabi nyang cukôp jai-jai peurumoh geuh. Hantom tadeungoe peunyakét AIDS. Meukawen hana, maka sampai bak nyoe peuet boh jeuet meukawen. Han keunong peunyakét AIDS. Soe nyang keunong peunyakét AIDS? Dikala huköm Allah tatinggalkan. Hana meukawen, meucewek, meuzina, geupeukeunong peunyakét AIDS. Nyan, dikala peunyakét AIDS nyan kutok Allah. Gara-gara meuzina malam nyoe ngon inong nyoe, malam lusa ngon inong jéh di inong, malam nyoe ngon lakoe nyoe, malam lusa ngon lakoe jéh, tuka-tuka, geupeukeunong peunyakét. Peunyakét AIDS, peunyakét iteubiet lanoh lam keumaluan. Iteubiet darah lam keumaluan nyan, khieng keumaluan. Geupeugah lé Allah lagèe nyan. Galom na ubat, sampoe inoe hat teungku, dan tameulakèe bak Allah bubèk na ubat. Pakon cit laknat Tuhan bèk jeuet bak geutanyoe jak peubuet. Malah uroe nyoe kan, ci neukalon, keuneuk bak internet mungken ibuka ata nyan. Kana ata nyan, AIDS nyan ka trok u Aceh. Dubna le di Lhokseumawe persentase nyang ka keunong AIDS di Banda Aceh. Aceh ka keunong ata nyan. Pakon nyoe peunyakét baleh jih ka ipuwoe keunoe. Barakon éh Medan peunyakét nyan uroe nyoe kana di Aceh. Kan ka lheueh keujadian Teungku kalon uroe nyan di Banda Aceh kiban, iteumeung dua droe agam, dua droe inong, lapan droe agam, di dalam tujoh droe agam. Nyan meunan-meunan ka trok nyan. Nyan tapreh-preh sigoe keujadian, tameulakèe bak Allah bèk. Nyoe kadang kon ata lôn peugah, ci neupreh-preh akan na keujadian teuk di Bireuen lagèe nyan keujadian. Ya. Nyoe kon meuleuek peugah brok ureueng Bireuen keu, bèk teuka ipreh awak Bireuen nyan, oke lom. Boleh jadi ureueng-ureueng luwa jak nyang teuka peugah. Makanya keu ilôn cukôp yo aneuk mata rekam-rekam bak HP, roh ikoh-koh bahasa dulu. Tapi oke, SMS itu. Untung awak Bireuen droeneuh Teungku. Nyoe kan awak peugah HP nyoe bak rekam nyoe ikoh lé ya. Lagèe Abdul Somad ureueng nyang keuneuk peugah keu TikTok macam tu, nyoe penghinaan ya. Bukai lé. Ci neudeungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ka hari AIDS sedunia. Na lom uroe nyoe memperingati hari bumi. Hari Bumi, lôn kalon memperingati Hari Bumi, sampai cok bendera ya ikat lam laôt. Ikeudeh bak kareueng, nom lam laôt ya ikat keudeh. Boh lam laôt ya ikat bendera, soe kalon ye. Tapi trok bak keunan ilham ureueng. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Valentine Day nyan hari berkasih sayang keunoe nyan. Beudôh aneuk agam bloe coklat saboh, cok bungong lagèe nyoe, ikat bak coklat jak jok keu inong, "Selamat Hari Valentine Day." Ipo inong piôh tam teumong bungong nyan. Oh. Keu ureueng jok bungong seunang keudeh, "Oh mak, setiap kali dia teringat hari ini, dia kirimin bunga satu." Itanyoe jih sibak ikirém bungong, dia teupot-pot bungong geubloe geutanyoe hana blah. Peue hanjeuet Valentine Day nyan berkasih sayang? Cit geuyue lam Quran, meucara sagai salah. "Ruhama'u bainahum," salinglah kamu berkasih sayang. Meunyoe kasih sayang nyan beu-umum, bèk keu aneuk gadih sagai tanyoe nyang agam. Ci bloe tanyoe nyang agam-agam, bloe rukok Samsung saboh bungkôh jak jok yah Wan Leman. Tanyoe lé Wan Leman, "Peue nyoe? Ni peue nyoe nèk? Samsung nyoe, Samsung beutôi. Alah, hanjeuet kupi beutôi, kubeudakon kon nyoe kupi." Neupiep laju hari Valentine Day nyoe. Bloe ranub saboh teupeh jak jok keu Walimah. Walimah nyoe ranub saboh teupeh. Hai barakan, hai barakan, hai kabi nyoe ka kajok lagèe Valentine Day. Beutôi lé Walimah singoh lom boh. Hana ka teupeu-teupeu uroe nyang taperingati, tapi bahkan keu mulod beungèh deh. Ya, aneh deh. Maka nyoe leubeh mantap. Nyang keujeuet alhamdulillah malam nyoe sineuk. Itu nyoe singoh mulod, kan? Malam nyoe awai dakwah awai trok. Awai trok tunggu. Bukai lé, bèk tapeugah lé ata nyan. Kali peugah bak panitia malah jih. Ka, ka. Nyan duek seumangat, ni kalau nyan duek seumangat dakwah, ya, ka? Lam bolon ju peugah dakwah. Ka. Halo. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Ka tanyoe lôn peugah, trok bak silop Nabi mulia. Nan Nabi, nyan nan Muhammad nyan mulia. Nan Muhammad mulia. Watèe lôn tuan beuet bak Abu Keunirè jameun geupeugah lé Abu, sampoe trok meunyoe tanyoe ka ramé-ramé aneuk, meusti ramé aneuk, na meutujoh ka aneuk. Nyang meunan ka mumé lam peurumoh. Nyan meunyoe lahé neuboh nan Muhammad saboh lé kawan. Beuna aneuk miet nan Muhammad lam rumoh nyoe. Malah geupeugah lé Abu Keunirè, meunyoe takhanduri rumoh tanyoe, meusti takhauri rumoh tanyoe. Nyan taundang beuna ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri nyan ngat beureukat. Meusti neupeugah khauri ureueng meukawen kadang, neuhei nyang nan Muhammad saboh beuna jak pajoh khauri rumoh nyoe. Ngat beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bèk teuka niat tanyong bak ureueng soe nan Muhammad nyoe na pakèk tok. Tok bak keunan bèk na peugah. Maksud lôn Muhammad tok nyoe bèk sambông ujông, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Hanafiah, soe nan Muhammad, Muhammad, ya Muhammad, tok pajoh khauri. Sampoe lôn tanyong bak Abu, sabab ilôn watèe beuet lôn kuat teumanyong. Lôn beuet bak Walid Nu, Walid Nu, ya, beuet, moho lôn kuat, ya. Sebab lôn tukang teumanyong tapi, tukang dawa lam beuet keu lôn tapi. Ka, lôn tanyong bak Abu. "Abu, meusti na Muhammad lam gampông kamoe, Abu," sampoe meunan lôn peugah. "Meusti na Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Abu, pakri?" Geujaweueb lé Abu, "Adak pancuri pih hana masalah, hei laju yue pajoh khauri. Tapi watèe jak, hei bèk takheun na. Bèk, 'Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neujak bak khauri.' Nyan kon alhamdulillah beutôi, jak lét ma neujak." Ha. Ya. Masalah pancuri jih, urusan jih hablum minallah wa hablum minal polisi. Urusan ngon Allah ngon polisi, pane jak cucu bak khauri dia kan? Ya, undang. Nyang keujeuet boh nan Muhammad. Ho kah nyan, bèk ejek-ejek nan Muhammad. Na deungoe? Meusti na ngon keu nyang nan Muhammad bèk ejek. Pakon? Taboh nan Muhammad nyan geuitibak, geuikot nan Nabi. Meunyoe meunan nan Nabi geuboh bak jih, Nabi Muhammad mulia. Han jeuet ejek-ejek. Aneuk tanyoe cit ka ejek teungku. Sifeuet aneuk tanyoe meunan, ban taboh nan Muhammad, disambong nan Nabi. Amat beng, tu geuntun. Pura-pura ayu apui pula bingkui lawa kamai. Sebab tanyoe tadroe teuh taejek, ata gob han taejek. Lagu teungku macam lagu, hantom ejek lé aneuk miet. Meusti takheun lagu, "Ayo goyang dumang, walau ulèe mumang." Hana iboh, hana sapeue. Lagu-lagu nyang hana ejek, tapi bang keunong lagu droe teuh, ya ejek lé aneuk miet. Sini kalon lagu. Lôn ngon aneuk droeneuh ka hana lôn turi kan? Hana. Artinya nyoe aneuk miet nyang duek ikeue nyoe hana lôn bai lôn ku kan? Tapi keuneuk beuh, neueu nyoe ata lôn peugah. Keunoe ka eu nyan, na ku keu lagu saboh. Dah lagu. Nah. Meunyoe meunan ata droe di ejek. Hai namanya ai doh aja. Putéh kuneng ék kaméng, ék kaméng itam hai bangai ha. Meujampu mirah ék gajah, ék gajah pane meujampu mirah ék gajah. Itam ya u gajah. Ka? Nyang keujeuet antée ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek, eh. Na deungoe? Keu masalah lagu ka ejek hom, tapi nyang nan Muhammad bék kheun-kheun lé Muhammad Beng. Soe nyang kheun Muhammad Beng toh geunteut teukeujeuet kaméng asoe nuraka. Na ya keu nuraka? Nah, bék kheun lé beuh. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, ka kelebihan Nabi Muhammad trok bak nan geupeumulia lé Allah. Dubna mulia nan Nabi Muhammad lom. Ka, kini nyoe lôn peugah malam nyoe dua puluh lôn peugah malam nyoe, bék lé. Kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad sebagaimana lôn sampaikan bak awai pun. Dua boh kelebihan Nabi nyan dak woe ju. Ka, ureueng inong meukara geuh, geuneuk magun geutingoe. Antang droeneuh gubernur keudeh jak u rumoh. Lhèe boh manok takidang-kidang bileueng. Bak tukang potong di utek-utek gunong kali tu, rumoh tinggai asam di mana tinggai lawok-lawok tik lam belangong puhua pui eh jukroe na. Oh yang kaji dah. Bukai lé, ci deungoe. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah, Nabi Adam. Ci neueu kelebihan Nabi Muhammad nyang paleng mulia. Nabi Adam, nabi nyang paleng mulia geupeugah lé Allah Taala. Bak saboh watèe Nabi Adam lheueh neupeugah lé Allah, nyoe cerita singkat, geupeutinggai lah dalam syurga, geupeugah syurga, tinggai lam syurga ngon Siti Hawa. Dua geuh lam syurga. Watèe teungoh neumeuseunang-seunang, sampai troh cerita, singkat cerita, na boh khuldi bak kayèe sibak, han geubi pajoh boh lé Allah bak kayèe nyan. Dudoe yue pajoh, iboh nan lé Iblih, khuldi. Makna khuldi kekal. Ipeugah lé Iblih, "Hai Adam, meunyoe ka pajoh boh kayèe nyoe kekal." Singkat cerita, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Watèe pajoh boh khuldi ka salah ngon Allah. Watèe neupeugah Nabi Allah Adam nyoe nunggu, Allah Taala neupeugah bak ubena malaikat, "Fasjudu li Adama." Sujudlah kalian semuanya kepada Adam. Ubena malaikat sujud keu Adam. Na nyang hana sujud illa Iblis. Iblis han itém sujud. Watèe han itém sujud, aba wastakbara, dia enggan dan takabur. Wa kana minal kafirin. Nyoe termasuk daripada ureueng nyang kafé, meunyoe bahasa dia, ureueng kufur. Iblis kufur kepada Allah. Geukutok lé Allah. Di saat geukutok lé Allah Taala, bak watèe ka lheueh geupeugöt donya nyoe lé Allah, watèe ka lheueh geupeugöt donya nyoe, itreun Iblih keunoe donya. Di saat watèe itreun Iblih keunoe donya nunggu, nan tuho ijak Iblih. U laôt ijak. Ijak u laôt, peue ta jak peugah lé Iblih. Bak eungkôt ipeugah, "Wahai eungkôt, Nabi Adam ka salah ngon Tuhan. Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Adam nyan ka geupulan lé Allah, ifitnah, ikheun macam-macam keu Nabi Adam bak eungkôt." Ban ideungoe lé eungkôt teungku, ijak rata eungkôt jak peugah. Jak peugah rata eungkôt, meuhaba-haba bak eungkôt-eungkôt laén mandum peugah kheun keu Nabi Adam. Maka Allah beungéh geucit keu eungkôt watèe nyan, maka kareuna eungkôt nyoe galak that peugah-peugah, geucok lidah, geusuet lé Allah. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Eungkôt hana lidah. Nak bèk lé peugah-peugah. Nya, na. Nyang keujeuet peue makna jih? Artinya bèk galak that peugah keu gob, geusuet lidah lé Allah di akhirat. Toh lé ureueng droeneuh teungku neupeugah keu gob, hana kupeugah na dipeue droeneuh. Artinya peugah bèk kheun nyang keung-keung keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, ka lé, ka saboh. Nya, ka teupeue pakon eungkôt hana lidah, eungkôt galak that kheun keu gob. Ka, rupanya Nabi Allah Adam nunggu ka keu teusut gara-gara pajoh boh khuldi, teusut pakaian syurga. Watèe tilhon bandua geucok ôn kayèe syurga peugöt keu ngon tôp aurat. Dudoe hikmah nyang paleng rayeuk gara-gara pajoh boh khuldi nyan, Allah geupeugöt Peubuet dodoi droeneuh. Donya, hana deungoe dakwah. Allah geupeugah donya, watée geupeugah donya, geucok Nabi Allah Adam geupeutreun u donya. Geutiek Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam nyoe bak saboh teumpat nyang su'uem meugeudum-geudum, hana timoh meusibak bak kayée, hana timoh meusineuk naleueng. Su'uem that-that. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan, uroe nyoe geuboh nan India. Nan teumpat India. Nah, India meunyoe tajak rab Bireuen lewat Ujong Blang tadi. Lingkeue laôt. Nyan hinan geupeutreun Nabi Adam. Siti Hawa geupeutreun lé Allah Taala bak teumpat nyang su'uem meugeudum-geudum, hana timoh meusibak bak kayée, hana timoh meusineuk naleueng. Bak geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Kan geuklik, karena teuingat keu salah gara-gara pajoh boh khuldi, peuladoe nyan lé jin. Sehingga klik Nabi Adam kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon, tapi na peundapat meureutôh thon geuklik Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ro sabe-sabe, teuingat keu desya. Maka bak watée ka le teureu le that ie mata Nabi Adam, meutamon ie mata Nabi Adam ka lagée, meunyoe basa tanyoe ka lagée neuheun ka. Ka lagée ie banjir ka ie mata Nabi Adam. Dudoe Allah Taala geupeugét binatang. Watée geupeugét binatang, ibeudôh binatang dudoe meujak jieb teuk ie mata Nabi Adam. Watée jieb ie mata Nabi Adam, nyan cukôp mangat leumak mamèh ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang, sabe-sabe binatang ipeugah-peugah, "Hai mangat that ie nyoe, mangat that," peugah-peugah. Geudeungoe lé Nabi Adam. Watée geudeungoe lé Nabi Adam, malée lom Nabi Adam, keu soe malée, keu Tuhan. Geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." Peue ta jép-jép? Ipeugah, "Ya Allah, ie mata lôn mangat that-that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Beutôi, Adam, kon jép-jép. Malah leubeh mangat bak lôn daripada bak jih," kheun Allah. "Leubeh nikmat di sisi lôn." Ie mata ureuëng klik teuingat keu desya. Ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya leubeh leumak mamèh di sisi Allah. Nyang keujeuet ie lam donya nyoe, lhée boh ie nyang paleng göt. Lhée boh ie nyang paleng göt leubeh bak nyan tan lé, hana lé, teuma nan sagai laén. Lagée kupi, uroe nyoe na kupi luwak, na kupi, macam-macam kupi, kupi ulée karéng, ulée surée, hana keudroe. Di lawét nyoe ka na kupi paste, ka na kupi tubrok, ka na kupi, hana keudroe, nan sagai. Tapi nyang beutôi droe, ie nyang paleng göt lhée boh ie sagai. Nyang peurtama, ie nyang paleng göt lam donya nyoe, sigoe tok iteubiet. Sigoe iteubiet jameun, hana iteubiet-teubiet lé sampoe nyoe hat, sampoe kiamat keudeh. Meunyoe na iteubiet, lheueh kiamat. Peue ta ie nyan, Teungku? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi keudeh. Watée ureuëng teungoh muprang, watée nyan ka abéh grah ureuëng, ka hana pat jieb ie, Nabi neupeugah jaroe, iteubiet ie bak jaroe Nabi. Nyang keu nyan ie nyang paleng göt. Maka sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé sampoe nyoe hat. Pakon hana iteubiet, Nabi hana lé. Ma pajan iteubiet, meunyoe na iteubiet lheueh kiamat nyoe. Nyan, ie nyang paleng göt. Nyang keudua, ie nyang paleng göt lam donya nyoe, lheueh iteubiet jameun hana ipiôh-piôh sampoe kiamat. Hantom tho. Peue ie nyan? Ie mon Zam-Zam. Ie mon Zam-Zam. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi Ismail. Nyan ie mon Zam-Zam na keuleubehan geupeugah soe mantong nyang seuréng jieb ie mon Zam-Zam na keuleubehan ék ipeuseulamat iman. Luar biasa. Nyan, keu ngat ka teumeung jieb tajak keudeh. Meunyoe inoe di balée pan, ha, keu ie kurong bèk tajak. Meunyoe tong ngon tu. Ha. Nyang keulhèe ie nyang paleng gèt na di balée panah, tapi payah bak iteubiet. Peue ie? Ie nyang ék peulon apui nuraka. Peue ie nyan? Ie mata ureueng klik teuingat keu ha, nyan payah bak iteubiet. Beuteuingat keu desya, beuteuklik. Na cara? Hana payah ata nyan teungku, keucuali até dileumoh teuh. Meunyoe duek-duek tanyoe uroe nyoe teuingat keu desya, cit kon teuklik, teukhém. Cit na ureueng inong meusi meunoe malam-malam uroe raya sigoe-goe geuduek geumeungadu bak Allah, meungadu cit bak Allah. Ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuampon desya lôn, ya Allah. Kuyue gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Sabab watèe nyan kujak kuliah, ya Allah. Tamong poh 2 woe siteungoh 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Watèe keuneuk seumayang, ganti. Peue nyang ipeulaku lé gob, kupeulaku lé lôn, ya Allah. Trok bak boh kawat igoe na ilôn, ya Allah. 4,5 juta watée nyan kuboh, ya Allah. 4,5 juta, ya Allah, kupageue abah, biaya kupageue lampôh. Nyoe gadih-gadih kusok siluweue geutat-geutat that, ya Allah. Han kusok, watée kugeugop sok awak ku. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, na nyang pernah kusok cukup geutat, ya Allah. Geutat that-that, ukuran kutoh geunteut, hai dia. Karena itu, ya Allah, hana itu. Ta'allum ismun kabir, ya Allah, tinggai beuet dosa rayeuk, tapi kutem jak sikula, padahai tinggai sikula hana meurusan ngon droeneuh, ya Allah. Tapi kutem tinggai beuet, ya Allah. Neupeuampon dosa lôn, bra meurok ie mata nyoe, ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Singoh watée tamong neuraka, geucok geupreuek watée, brum, keunong bak muka, leupie bak dada, musab-musab lam gaki. Nya, ie mata teuingat keu na ureueng klik di balée panah lagée. Pat takeuwoe. Na malam uroe raya klik geuchik-geuchik payah jak rumoh gobnyan, kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya klik den-den bak klik. Lakoe paléng. Kalau takue keu geupeubloe inong laén geuba. Salah lakoe meukawen laén. Ubé raya klik. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Tapi watée geupreuek lam nuraka, lagée geupreuek Pertamax. Apui-apui malaikat keunan ijak. Nyan, kalon. Meunyoe meunan, lhée boh ie nyang paleng gét lam, hana deungoe lé, ya. Hana serius lé. Ka ho ka trok ceurita Nabi Adam geuklik, geuklik Nabi Adam. Bak ie mata Nabi Adam timoh bak kayée dua macam. Nyang peurtama bungong lawang, bungong lawang nyang teutiek-tiek lam kuah. Pakon teutiek lam kuah? Jijak bak ie nyang teutiek lam ie lom. Alheuh nyan peue lom, pohon kayu manis, geupeugah lam kitab. Kulét manéh nyang pih jeuet bak ie mata Nabi Adam. Ka keuh ka meutoh-toh thon bak klik Nabi Adam teuingat keu dosa, barô teuingat keu peurumoh dudoe. Oh man, boh peue taklik teuma? Siti Hawa ho ka. Teuingat Nabi Adam, bah jak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam, meujak seutôt Siti Hawa, beurangkat Nabi Adam jak. Mampu su Teungku, su tapang. Maraya ka su Teungku. Nabi Adam beutôi buet retak tanyoe nyoe. Utak raya Nabi Adam. Meunyoe Nabi Adam raya, deuh tapak raya, su tapak raya cit. Beutôi bijak. Keu barat, menurut informasi, tanyoe ka lewat jeunieh. Ha? BRBT. Pane, soe teumarit mau teh? Ha? Geuintat lagi cit. Dalam lagu cit. Nabi Adam barô dua ngon Siti Hawa. Bèk na that teumanyong han dakwah. Meunyoe peureulèe keuneuk teumanyong, geuundang Teungku Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn teumanyong, bak awak lôn cok mimik keudroe. Nuim keudeh. Ha. Lagèe laju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Ha? Maksud jih meunoe Teungku, lôn pih meuteumé piôh hék dia. Pat cit taneuk piôh hék, dakwah ka hana reklame, kecuali bak TV tadakwah mangat. Siap lé reklame beudak, reklame nyoe, reklame jih piôh lé. Inoe i balai panah peue ta reklame meukon aneuk batèe tapeuleumah. Boleh je boleh. Ada lagi jam. Kita prek rok nyoe, nak bijak lagi dah. Buka. Ka keuh bak jak-jak Nabi Adam ka meureutôh-reutôh thon lagèe haba nyan cit, meutrok di bak saboh teumpat geukalon bukét cukôp manyang. Ingat Nabi Adam, bah taék di bukét nyoe, ka sangat mudah taeu ureueng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék di bukét nyan, meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, nyang peurumpok lôn ngon dara barô lôn keulayi, ya Allah, tatreb ka kamoe hana meurumpok." Meudeuh di Siti Hawa deh. Nyan bak bukét geudong Nabi Adam nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Bukét kasih sayang. Nyan, keujeuet nyoe tajak u Arab, tajak u haji, tajak umrah, iba bak bukét nyan. Watèe Watèe lôn tuan jak 2014 ureueng jih tiga, sampai dudoe 2016 na lôn tuan jak tiga teuk jak umrah. Watèe jak awai jak haji ureueng jih lôn kalon na tuléh pamflet. Pamflet ubeut. Rupanya watèe lôn jak umrah tiga teuk baru lôn kalon na reunyeun rak keu rupanya ipeugöt-göt meunan, meunan noe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ini mudah. Lakèe peurumoh nyang lagak, nyang kari, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Ya, lakèe. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, pèlè nyoe dah gadih. Nyoe doa sama-sama ndak hi. Nyang gadih-gadih ngon trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, seperti duek miyueb tenda. Nyan ka beuet jaroe peugah meunoe. Peugah ju sigoe tawoe. Nyang tuha-tuha nyang ka na peurumoh nyang trok keudeh lakèe jih. Peue lakèe teungku, lakèe jodoh. Man ka na teungku, lakèe tamah. Nyang meunyoe na peurumoh geulikot, geukheun bak peurumoh nyoe, "Amin beuraya," kheun beuh, geukheun amin beuraya. Doa bèk, bèk deungoe peurumoh. Doa beulakoe dikeue. Hana peugah-peugah bak peurumoh nyang lam até. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Ya, saboh teuk, saboh kana likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng balèe pana, meusén tahan that, tapi bodi ancô that. Oleh peurumoh likot, amin. Lagi deupeue doa, lagi deupeue doa, pandai ka ngon batèe bak ulèe kok ma di keunoe lam doa kongkot. Rupanya di peurumoh na doa cit ilikot. Ya Allah, neubri lakoe lôn bèk meukawen laén. Di malaikat geukalon dikeue lakèe tamah ilikot peugah bèk lé, kuantok lé bandua ni biasa. Keucék ilom. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, di Nabi Adam lheueh meudoa nyan ka gadôh Siti Hawa. Beudôh treun jak meurumpok deungon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok nyan ngon Siti Hawa, geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Padang meurumpok keulai, meuturi keulai Adam ngon, nyang keujeuet Jabal Rahmah nyan lam Padang Arafah. Ya, meunan cerita. Ka? Watèe meurumpok ngon Siti Hawa di Nabi Adam, pane jak tanyong, "Ho ka jak kah bak rumoh soe ka piôh?" Pane jak tanyong nyan hana ureueng lom. Hana tanyong sapeue. Hana jak tanyong hak RBT soe ka ék ka jak keunoe. Hana tanyong-tanyong. Watèe meurumpok nyan langsong jiteubiet su lam babah. Dah hana kheun keu lagu-lagu. Pane lagu-lagu teuma watèe nyan. Adak meusagira geutanyoe cit ka peugah jih, "Andaikan waktu bisa kuputar kembali." Reuncana gisa jeuem bak thon. Na reuncana gisa watèe bak thon. Meunyoe waktu bisa diputar kembali, tatrét u likot, ci neutanyong. Meusti watèe tatrét u likot, umu tanyoe teuntèe meutrét. Tanyoe nyang ka tuha nyoe teuntèe manyak lom, payah pakèk pampers. Ka geutanyoe payah pakèk pampers. Manyak-manyak nyan hom rija, ka payah lôb bak thon. Nabi Adam hana kheun lagu, peucit. Iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. geutanyoe ureueng Aceh peue takheun? Inong jaroe? Inong jaroe. Ha, jaroe gajah. Ya. Angkat dua ibu jarimu, lihat di sana. Geukalon bak ukée, deuh bak ukée. Meudeuh teuk Nabi Muhammad. Watée geukalon meunoe, oh, ma galak that-that Nabi Adam. Geukeucup ngon babah. Geukeucup, geusampôh bak mata. Ya, maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu geukalon lôn." Maka umat-umat lôn di saat nan lôn disebutkan. Watée iseubut nan lôn lé ureueng, watée iazan di meulasah, di meuseujid, pat mantong watée iazan. Watée ikheun nan Nabi Muhammad meunoe ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Neubeuet jaroe bandua blaih neukheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Neupruh, neukeucup ngon babah, neusampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe, geujamin lé Nabi han buta siumu udeb. Nah, ubat mata. Nyang gohlom seupôt mata ka jeuet kheun. Nyang ka seupôt kheun cit. Mak ék puléh Teungku. Aku jeuet peugah. Sabab nyoe lôn peugah puléh, ngon takot hana puléh singoh. Kadang cit ka meunan keuheundak Allah keu droeneuh, bèk sampai nyak teunak lôn. Bukon, peugah keu Wahid ni. Hana lôn tak hék ka kupeugah-peugah. Paling keu kureueng hana neuteumeung, hana teupeubleut mata nyoe donya, meuteumeung kalon Nabi Muhammad di akhi. Ya. Kok jih beuyakin? Ya. Ya, kheun nyan, marhaban bi zikrillah. Watée iazan, tika asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Soe ju marhaban bi zikrillah, marhaban, selamat datang. Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ka jeuet na? Na payah taulang? Nanti Teungku-teungku, Teungku-teungku ka di meurumpok. Nyan nyang golom, nyang golom Teungku. Ha, marhaban bi zikrillah qurratan a'yunina bika ya Rasulullah. Tingkat nyan jeuet malam nyoe, hana rugoe lé dakwah, kana doa saboh. Ya, doa bèk teupeu mata. Nyang ka keunong kacamata, nyang ka jeuet kheun. Nyang leubeh mata-mata, na mata nyang luar biasa, mata han jeuet pakai. Na doa mata han jeuet pakai, trang-trang tapi han jeuet pakai. Lalée ngon HP. Mata han jeuet pakai. Jak bak dakwah lalée ngon HP. Tulak watèe hadrai watèe. Saya gampang, gampang. Aku nyambung. Dakwah. Dakwah. Kan na moto. Foto di rumah. Padahal dia dah rumah tamu. Buka. Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, woe bak teuh. Ho ka trok cerita Nabi Adam. Nya geutueng doa Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ka. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Nyang keudua, bunoe janji lôn tuan tapeugah dua boh keulebihan. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geupeugah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Peue keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad? Keulebihan geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad, nyang peurtama geupeugah geutanyoe Nabi Muhammad nabi nyang akhé zameun. Meunyoe meunan geutanyoe umat-umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah bak akhé geutanyoe, pakon geutanyoe han geupeugah bak awai? Rupanya ureueng nyang preh gob ureueng awai keu ureueng akhé. Ureueng akhé hana preh gob. Cuntoh, neujak bak dakwah malam nyoe lhèe deuh, peurumoh, aneuk, lakoe. Watèe jak i rumoh, aneuk gunci nyang gunci pintoe rumoh, lakoe, krok, geucok aneuk gunci, pluk lam kantong siluweue geuthak. Beudôh jak bak dakwah ban lhèe nyoe. Siteungoh dakwah inoe hat, aneuk neuh han ék jeuet lé. Han ék jeuet, han ék deungoe dakwah, teungku hana geumeudagu meusigoe, pih pat ék deungoe. Ibeudôh jak woe. Ibeudôh aneuk droeneuh cruh jak woe, watèe jak woe aneuk droeneuh soe ipreh. Soe ipreh, ipreh mak kan. Ha. Dudoe ka keuh di mak ipreh hai geuduek lé ka siteungoh 12, geukheun kuwoe cit. Geubeudôh peurumoh geujak woe. Watèe geujak woe peurumoh soe geupreh? Lakoe. Aneuk gunci bak lakoe. I lakoe soe geupreh? Hana geupreh saboh pih. Soe geupreh mai keu nyang terakhir? Duek-duek keudroe geuhabéh deungon dakwah geuduek beurabang deungon lagu dan panyang beurabang. Di peurumoh ngon aneuk bunoe teungku iwoe u rumoh aneuk gunci hana. Kan tinggai pot-pot jamok sagai luwa nyan. Han jeuet tamong. Wéh lé keunoe ikheun lé uma, HP hana, HP han jeuet tacok lam rumoh. Lé jeuet tatelepon yah. Soe bak aneuk kajak lé katueng yah. Ai, aneuk droe dong ayah. Ha, Keuduek po-po jamoe. Pakon hana woe lakoe. Ya, meunyoe meunan ureueng nyang akhé hana preh gob. Geutanyoe umat Muhammad geupeugah lé Allah, umat akhé zaman. Hana preh gob. Pat preh? Lam kubu. Aci deungoe bah? Umat Nabi jameun, meusti tapeugah Adam hana, Nabi Adam hana tadeungoe na umat, nyang na tadeungoe cucoe Nabi Adam. Adam Idris hana umat. Alheuh nyan Noh, Nabi Noh keu na umat nyoe. Ha, nyang lam la'i raya. Dari Nabi Noh jih, dari masa Nabi Noh keu sampai keu malam nyoe, padum juta thon. Ka hana tatu'oh lé juta kan? Ha, meujuta-juta thon. Tatanyong teuk Nabi Noh nyan ho geuh. Ka meuninggai. Meunyoe Nabi Noh ka meuninggai, umat Nabi Noh ka meuninggai cit. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Meunyoe lam kubu kan dua macam ureueng, meunyoe ka seunang, teuntèe susah. Nyang jeuet keu masalah nyang susah nyoe, kan cukôp ramé ureueng susah. Ureueng nyang keunong poh lam kubu bu malaikat. Geutanyong, "Man rabbuka?" Han jiseuôt, bom lé geupoh. Geucungké lé malaikat, geutanyong lé lom, bom. Di malaikat mulai jameun nyang ka meuploh juta thon awaknyan, geupoh saja lam kubu, han jijaweueb sampai malam nyoe. Teuma di ureueng keunong poh nyan nyang ka meujuta thon ka jiteubiet su sikrek. "Hai malaikat, pajan neupiôh neupoh kamoe?" Geuteuôt malaikat, "Kiamat. Kiamat barô piôh." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Teuma pajan kiamat?" Geuteuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak balai panah kalau habéh maté." Urusan kamoe ngon ureueng balai panah meukamoe turi tan, geuseuôt lé malaikat, awaknyan umat Muhammad, deungoe dakwah hana keudeupeue bak gampông awak. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad hana kiamat donya. Cit soe laba tanyoe ureueng akhé ngon ureueng awai. Ureueng awai geuta, ka keunong seuop bak malaikat nyoe, tapi rupa ureueng. Ya, nyoe ban keulebihan rupanya geupeugah lé Allah. Geupeugah tanyoe umat nyang akhé zaman, rupanya bèk trép preh gob lam kubu. Karena tanyoe akhé, meugeupeugah teuh umu paneuk. Bèk panyang, bèk brat gob preh. Umu paneuk. Nabi-nabi laén panyang-panyang that umu, nabi panyang-panyang mandum umu. Nyang na paneuk umu Nabi Muhammad, 63 thon woe bak Allah. 63 Nabi deh. Lakèe meu'ah, Bu, lakèe meu'ah sigoe. Nyoe nyang di miyueb bak tenda nyoe na nyang ka 63, Bu? Nah, berarti terakhir malam nyoe. Mengaju. Hidup Prabowo ke presiden. Jokowi lah, bahaya, lakèe idin juga deh. Umat dan meunan hai Teungku hai. Ya, watèe tapeugah meunan, yo, cit eunteuk keulebihan. Maka dari keulebihan baru, oh, meunan. Rupanya kan, geutanyoe geupeupaneuk umu, Nabi tanyoe umu paneuk, tanyoe juga paneuk umu. Doa panyang umu, dong. Na doa-doa panyang umu, tapi hai tem panyang. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ka doa panyang umu. Tapi na Teungku Imum lheueh geubaca, geuklik, geuroi mata, "Allahumma tawwil umurana." Neupeupanyang umu kamoe. Seb, bahkan beureukat. Uroe nyoe di balai panah sithon dua goe, jak u blang karab sithon lhèe goe, malam-malam teuntang hana lam dah. Tapi han seb padé tapi, padé deh bak teungoh blang itimang Teungku. Guni dapuo sagai padé u keudè jak. Galom peue-peue meunan lheueh takeumeukoh, sibuleuen lheueh takeumeukoh, ka tapeukawen aneuk miet ka payah tabloe breueh. Péng meurumpok cukôp le, ku cukôp le meurumpok péng. Takeureuja mati-matian ureueng meurumpok péng 300 ribèe. Macam eu péng 300 cukôp hék mita ban tajak u Bireuen Teungku lheueh tapajoh saté nyan mantong dua goe. Habéh péng. Nyan beureukat ureueng. Meunyoe meunan umu beureukat lagèe umu Nabi Muhammad. Mulai phon bak lahé ju makna manfaat keu gob sampai trok bak habéh umu. Maka ureueng nyang gèt-gèt akai, umu hana panyang. Hana panyang ureueng gèt-gèt akai. Umu beureukat. Abuya Muda Wali ulama di Aceh, di Aceh, kata Aceh, dak tu nyan gurèe geuh. Abuya nyoe muda that-that ka meuninggai lé Allah. Ureueng gèt-gèt akai nunggu nyang ka paih-paih geucok pulang lé Allah. Contoh, di Jakarta teungoh galak-galak Teungku Zainuddin MZ, muda Zainuddin MZ ka geucok pulang lé Allah. Uroe nyan na nyang teungoh peugöt-peugöt zikir, ban saboh nyan maju zikir gara-gara na geumeukawen lom ngon ureueng Aceh. Arifin Ilham keunan. Lhèe boh peurumoh geuh ka meuninggai geucok lé Allah. Alheuh nyan na peue lom lé Ustaz Uje Jeffrey Al-Bukhari keunan bak TV nyan. Su cukôp lagak dumpeue jak dakwah malam, woe dakwah mupok, ka meuninggai. Meuninggai. Mudah-mudahan meuninggai. Ureueng nyang ka gèt, meuninggai ju lé Allah. Kapah dulu. Abdul Somad, ya kan, Abdul Somad. Ha, nyan ka cukôp mantap kan? Nyan hana trép lé siumu geuh. Hana trép nyang duek na geujak-jak dakwah, ha, hana trép nyan. Ka meuninggai cit. Habéh Abdul Somad langsong. Abdul Wahid. Peue Abdul Wahid? Ai, keuneuk min lam kawan. Galak that maté kau. Tak contoh lagi. Bukan. Meunan nyang paih-paih até kapah bak Allah geucok pulang. Nyan ureueng saleh-saleh, oh, sakét ka abéh umu. Nyang han ék takalon lam gampông, agen tabu-tabu warga ka timbang. Wah, hana maté-maté. Kai lé. Hai ka gampông nyoe dah peugah jauh boleh minta lupa. Di gampông nyoe. Di gampông nyoe. Ka? Oh ya meunan, umat Muhammad geupeupaneuk umu, han tem panyang umu. Keupeue bèk trép that gob lam kubu? Keupeue geupeupaneuk umu? Bèk panyang maksiet. Ilom keulebihan. Meusti geubri umu 1000 thon. Neuseumayang 1000 thon? Bèk pike meunyoe geubri umu 1000 thon, aku mantap, keuneuk wék-wék, keuneuk jak. Bèk nyan lé. Seumayang, dah seumayang 1000 thon. Ha. Teuga that taseumayang, hana tateubiet lam meuseujid, hana tapinah lam musala, hana taseumayang sabe-sabe taibadat. Abéh teuga takarat keu 200 thon. 200 thon hana tapinah-pinah. 800 thon teuk sabab umu 1000, 800 thon maksiet, ka lam nuraka cit. Le maksiet. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu, le geupeupaneuk umu, geupeudiskon umu lé Allah. Na muphom diskon? Na umu gratis. Umu gratis lahé bak ma teuh nyoe ka hana wajéb seumayang. Pajan barô wajéb? Kamoe agam geupeugah batas lé Allah, batas taklif, batas balek. Watèe ka trok umu, umu 15 thon. Kamoe agam 15 thon. Ureueng inong 9 thon. Barô wajéb geuseuôt lé ureueng inong, "Pakon ureueng agam 15 thon barô wajéb seumayang, Teungku? Pakon kamoe inong 9 thon, peue jih awai kamoe mulai?" Droeneuh awai inong mulai, le piôh. Ureueng inong le piôh, seumayang deungon seumayang, na imong prok ka trok watèe nyan, hop ikheun. Ah, mirah-mirah prek-prek. Di 7 uroe, 8 uroe, ladôm 15. Abéh 15 manoe-manoe, start dah. Cit lé ukeue ka. Pre piôh lé. Na piôh-piôh, seubab droeneuh awai mulai. I kamoe 15 thon start, wuh, wajéb seumayang. Maté piôh. Lagak dah geukheun kau pula. Lagak awak geukheun kau pula. Ka. Dah, ulôn lagi piôh pajan tu, poh 12 geude piôh. Ah, ka. Meunyoe meunan cit kalian tu. Nyoe umu ban lahé nyoe sampai umu 15 hana wajéb seumayang. Meunyoe teukeudi umu 20 thon, pluk meuninggai. Kok 15, 15 nyoe kok. Hana wajéb seumayang nyoe, 15 thon. Berarti 5 thon bermasalah. 5 thon nyang bermasalah. Keu mereka kata kaji rung, kita rung barang 50 thon, 750 thon, thon tu baik lain dah. Dah tahu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keulebihan umat Muhammad. Geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Cit kalon lam uroe nyoe, umu panyang bacut, sehat, dan geupeupanyang umu, tapi geupeukeunong peunyakét di Tuhan. Peukeunong peunyakét, uroe nyoe ka thari-thari ureueng pakai. Kolesterol, asam urat, hai mumat lé nyan. Man laba cit nyan, pakon? Peusi tanyoe nyang ka keunong kolesterol, nyang ka keunong darah mamèh, na reuncana meucewek lom. Na reuncana selingkuh. Ada heuet lé lagèe heuet kaméng gaséh. Darah mamèh, bak éh teukarat lom, ya. Hana beli. Bèk ada neumeukawen laén nyang na rumoh pih ka rara lah hana jih lakèe surat cerai, dah mana pri apa ya. Jok surat cerai, kèk-kèk beujaweueb laén. Nyan kan geupeugah meunan. Asai Allah Taala meunoe jinoe. Allah Taala dikala geupeuleubeh nikmat saboh, geupeukureueng, na geupeukureueng nikmat laén. Aci neueu bak ureueng teuh geupeuleubeh rot saboh nikmat, geupeukureueng rot laén. Teuh geubri sidroe inong tari, kulét putéh, idong mancong, mata sayu, badan rampéng, lagak kaya sinong nyan, bangai trok ugu. Meuhan tanyoe baca Quran juz amma nyoe. Tatayue astagfirullahalazim, tateukeujot kan astagfirullah. Oh my God. Tateukeujot, astagfirullah. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Mangat aneuk bom geulabah. Astagfirullahalazim. Lagak bangai. Na nyang carông, carông cukôp carông. Mandi jih seumeubeuet. Idam lagèe speaker. Cit ka meunan buat. Geupeupanyang umu, malah umu tanyoe na nyang leubeh bak umu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad 63, tanyoe ka 73 uroe nyoe, ka 80, ban ka likot umu-umu nyan teungku, geupeukureueng jurang laén lé Allah Taala. Umu panyang, mata hana paih. Kacamata ka tapasang kaca, hana ka teupeu-teupeu kaca. Ka mim, nun, we, ha, lam. Itanyoe aleh hana tali. Ka gèt teubai kacamata, tapeugah bak gob nyoe mim. Tapeuriksa ka keu lé mim, ka wassalamu. Umu panyang, mata hana paih. Paih mata, hana paih punyueng. Meunyoe mata peungeuh that, nyoe mandum lam kalon teungku. Teuma punyueng keuh, tapeugah haba bak punyueng, ngon mic tapeugah haba hana deungoe. Ha? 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 Oh, ya! Ta. Ha? Itanyoe ka takuek-kuek, ka tasét lidah di gaya punyueng hana paih. Paih mata, paih punyueng hana paih. Keu iya, keu iya cakap. Ada keu ureueng cit keu iya laén, paih mandum keu iya pakai tak. Paih keu iya hana paih dot. Paih dot, paih keu iya, paih punyueng, paih mata, hana paih akai, brat lom. Jawai. Teutoh ék sigoe-goe, tapike bu. Keu hana ka buah, hana ka buah. Nyan nyan meudawa ngon aneuk pula-pula pingkui pak, bèk ai pak, ineuk boh bèk ka boh nyan, kuéh nyan. Kon, kon, adé kak nah. Adé kak nah, adé Bang Ramli. Ka. Mé ureueng daerah nyoe. Keunoe teubiet-teubiet, keunoe hana teumeu. Macam ah, bak likot duek di mana negeri, eh? Duek kursi kau baru. Tanya ni pura-pura dah. Bukan macam di no je. Gua dah dibuka lain hanja. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kalau nanti watèe ka panyang umu, geupeukureueng nikmat laén. Tapi umat Muhammad ka hana nyang likot umu 200, atau dari mana kan? Hana, hana umu 200. Inoe gampông daerah nyoe, nyoe kecamatan nyoe, meunyoe tameurita nyang 100, meunyoe na meusidroe jameun 105 umu. Ya kan? Paléng kureueng di nyan kan? Leubeh bak nyan nyang 150 nyang ka langka that. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu, bèk panyang maksiat. Ya, keulebihan. Peue dalam keulebihan umat Muhammad ka? Oh lheueh geupeupaneuk umu, ibadat geutanyoe hana le. Kiban taneuk ibadat beuleu umu paneuk. Syurga meuhayum, nyan gawat lom. Kiban cara tatamong syurga ibadat ni. Kiban taneuk ibadat? Ibadat umat Muhammad cukôp ni. Seumayang siuroe simalam limong boh watèe, 24 jeuem geubri watèe lé Allah keu geutanyoe. Meunyoe taseumayang, hana trok meusijeuem beh. Limong boh watèe kan hana trok sijeuem ku. Meusti tapeugah 5 minét, 5 minét saboh seumayang, limong boh seumayang 25 minét, ka hana trok siteungoh jeuem cit. Nyan dum ni ibadat nyang siuroe simalam, limong boh watèe seumayang, puasa, sithon sigoe, sithon sigoe puasa. Umu paneuk sithon sigoe puasa. Jak haji. Siumu udép sigoe wajéb zakat, sigoe zakat urusan. Ibadah jak haji, lagèe pura-pura hana, pura-pura hana ibadat. Lôn watèe nyan 2014 ngku, sapat ngon Abu Paya Pasi. Sapat ngon Abu Paya Pasi. Sampai lôn kheun bak Abu Paya Pasi, "Abu, gura ibadat tanyoe Abu, pakon?" Lagèe meu'en-meu'en. Tawaf keulileng Ka'bah, keulileng wék-wék Ka'bah. Lagèe pura-pura dukung nyoe tajak keudeh. Trok keudeh pane na kamoe sak-sak meutulak-tulak gob sagai keunan. Sagai wék, puta lé keudeh. Nyan galak. Ban tajak tastar pun, bismillah. Wah, Allahu Akbar. Ka bereh. Udah beurangkat ju jak. Nyoe na sira jak, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Tulak lé, oh, dang lé kama ureueng teupeu. Wah, ajo lé, lé tulak. Hana payah, hana payah tajak, pi tulak lé gob likot. Aja meu'en-meu'en. Abéh tawaf, sa'i lam meuseujid, sa'i plueng-plueng. Dari Safa dan Marwah lam meuseujid. Plueng-plueng kamera. Ureueng inong agam. Kok kurang beda dia. Nyan, wukuf di Arafah. Droeneuh lam tenda. Apa kaba droeneuh? Wukuf. Sudah, seumayang lé, meureutéb lé, duek, peugah lé, na boh apot, pajoh boh apot lah. Alah, hanya main ludo na. Kan? Nyan ban ibadat. Alèh nyan melempar jumarah, jak rom jumarah. Peue sapai neubatèe lam plastik di Mina. Cok jak keudéh bak jumarah, jak rom. Cok neubatèe-batèe, geulawa bintéh. Tuam di geulawa, ya, bismillah, wah, wah, di geulawa. Ya, dia ngon nyang ka lalè, geulawa di bawah. Dan dengan keupeue geulawa bak ulèe kèe? Kata je ni. Bukan. Dan nyang 20 rakaat, meunyoe teungku imum ngon kureueng-kureueng pat, gaya-gaya dia lakèe geulawa dak jeunela. Oke, pernah tu. Kan, ya? Sini. Si teungku imum model meunoe, bang geudang meunoe, neumubuet ron 20 rakaat. Nang kui mo teuh keuneuk dang gah yun jaroe lé lagèe ureueng keuneuk trok awak terbung. Usalli. Usalli. Dia gitu. Gah yun jaroe usalli. Usalli, sunat. Rak'ataini, ala Imam Malik. Allah. Na nyang model hai tamong-tamong ni, gitu kok hai dia. Allah. Oh. Oh, oh. Oh. Tapi memang balah WA ni. Nah, nyang kali akbar. Oh. Oh, mana buat ni? Mungkin yang ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walau dua ujung, ujung, walau dhalin. Nyan lheueh seumayang ka nyan. Teungku Imum padum tarawih nyan, Teungku Imum? Biasa, 20. Neuweuek Teungku Imum habéh. Singoh cocok uroe ni luhur. Tapi bak Imum ya. Allahu Akbar. Fatihah saboh leupah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Si, apa ini? Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Pandai tengko. Oh, alèh awak blang blah deh, alèh blah deh blang. Bèrèh, lagèe taék lhèe reutôh tikungan hana teutupat. So, surah tu mantap. Ilok kubak Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapu hana deungoe. Nyan modal bunoe teungku 70 rakaat, 20 rakaat hana lé rot tawoe sidroe dingai. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, takang Fadlan minallahi wa ni'mah. Geupreh ureueng tu'ôt hana ju, geupaléng likot-likot ma keu kabeh kawoe. Ya kan? Nyan lé. Ha, meunyoe meunan 70 rakaat, ha, ka seumayang. Tapi Allah Taala na nyang geubri pahala 70 rakaat seumayang sunat, hana payah seumayang. Nyan cukup kurang. Hana payah seumayang, tapi na pahala. Na deungoe na. Ci teungku lom kitab Siyarus Salikin nyang ada beuet-beuet meulasa. Na kitab nyoe? Nyoe na kitab dalam tu. Bak phon kitab meurumpok bak fadilah jak beuet. Ureueng nyang jak bak majlis taklim. Soe mantong nyang hadir pada majlis taklim bak teumpat peungajian, jak bak beuet basa geutanyoe. Troh keunan, hana iba kitab. Hana iba buku, hana ieu kitab, hana ituléh sapeue, hana pulpen bak jaroe, iduek keudroe. Meunyoe bahasa geutanyoe teutamah sipeue teungeut lom, iduek teungeut lom. Meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang, nah, ureueng jak bak beuet, rayeuk that pahala beuet. Maka cukup mudah. Asai na teungku geuseumeubeuet na gampông, neujak aju mi oh. Neumè ju kitab. Hanjeuet ku hai teungku kitab, neumè buku. Alah, hai teungku meutuah, hana kuteumuléh, hana kuteupeu tuléh. Bèk neumè kitab, bèk neumè buku, peue cit neumè, neumè bantai. Cok bantai that lagèe Nabi, "Assalamualaikum," Abi, "Waalaikumsalam," peugah jaroe teungku, cok. Bèk teungku hana jak, lôn jak beuet teungku. Maraya that kitab kan, ha, bèk. Lah, hai teungku meutuah, hai, that lôn uroe nyoe teungku, lôn goli blang teungku meutuah. Hukôm na leumo, lôn kadang teungoh-teungoh lôn éh lôn lakèe meu'ah bak teungku gèt bak sagoe tu. Aduh, ju bak sagoe keudroe di nai, teungku geubeuet ju dia dah teumuplah keudroe. Habéh beuet tu, salah pruet dah belah dia, kamu deungon bapeuen tujoh ôn. Udah cok bantai ya, woi, dia lego, ya, bak beuet, 70 rakaat sembahyang sunat. Oh, udah cukup, Mak Muhammad. Hai. Ibadat 1000 thon. 1000 thon nyang teuka minggu. Tapi Allah geubri pahala. Teukeudi lam sithon na tateumeung rasa Ramadan. Lam Ramadan meuteumeung Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000, leubeh gèt lom bak 1000 buleuen. Padahai simalam sagai seumayang. Simalam sagai ibadat, tapi keunong Lailatul Qadar ka leubeh bak 1000 buleuen. Di umat Muhammad. Geupeurayeuk pahala lé Allah, soe rayeuk seumayang, pahala seumayang di rumoh ngon di meunasah, rayeuk pahala. Jeuem peue kheun jeupara. Nyang model jarom jeuem meunoe. Ah, agak ureueng kayèe model meunoe. Hana lé, KB, KB. Nyan trok 20 juta jeuem nyan. Padahai meutabloe jeuem biasa, 15 ribèe, padum cit ngon jeuem nyan. Tapi ngon pilék peungeut deh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka? Ya, meunyoe meunan umat Muhammad ibadat geupeurayeuk lé Allah. Geupeurayeuk pahala bak ibadat. Keupeue? Ya, neukalon geupeurayeuk ibadat, sabab umu teupaneuk ibadat beuleue ha. Contoh meunoe geupeugah umat Muhammad. Nyoe nyang han ék tamike ngon akai, han tateumeung, tapi na cara. Keuneuk geupeugah, keuneuk tamike nyoe, nyoe talôn pike, bèk na teuta lagèe jam dia han tateumeung kan. Contoh kan, aneuk miet muda nyang na di Balai Panah nyoe na péng, nyoe contoh, na péng 50 juta. 50 juta péng. Peusapat péng 50 juta. Di Bireuen na toko saboh. Toko nyan dua tingkat, di dalam toko nyan imeukat meuh. Meuh cukôp jai, meuh gak-gak mandum lam toko nyan, meuh cukôp jai meuh. Ineuk peubloe toko nyan ngon asoe-asoe idang di dalam nyan mandum 5 miliar. Ineuk peubloe toko nyan 5 miliar. Aneuk miet muda Pantai Panah, di Balai Panah nyoe nyang na péng 50 juta. 50 juta péng, ijeumeung tamong lam toko 5 miliar. Jeumeung. Beukontan, na cara ijeumeung. Ngon péng 50 juta nyan, ijeumeung tamong lam keudè 5 miliar. Na cara apa? Hana kan? Hana kan? Ah, cit nyoe hana. Meunoe cara nyoe. Toko nyang 5 miliar nyan, aneuk muda nyang na di Balai Panah nyoe na péng 50 juta, bèk tabloe toko. Aneuk muda nyoe hawa that ineuk duek lam toko nyan, bèk tabloe toko, kiban cit tabloe ureueng lam toko. Hana imeukat teungku ureueng lam toko, han. Ureueng po toko nyan ka na aneuk gadih, meunyoe na aneuk gadih, neulakèe meukawen ngon aneuk nyan. Hai tem teungku, neutelepon, neu-miss call malam-malam. Neu-inbox. Ta-WA, ta-video call. Hai tem hai teungku han, mi bala han, teungku han mi cok pih. Neujak bak teungku dayah neuyue meudoa. Hai tem teungku ka lheueh kuyue meudoa, teungku. Neumita dukon padum droe. Apa keunan payah tapeurunoe? Pokok jih tamita cara beuteumeung meukawen ngon aneuk nyan, ngon aneuk ureueng po toko. Tamita cara tameudoa uroe malam beumeuteumé meukawen. Ban tateumé meukawen, geutueng geutanyoe keu meulintèe. Tapi jilat maya 20 mayam. Teubak geutanyoe ngon ureueng meukat meu. 20 mayam. Meunyoe 20 mayam tu, hana meuhai. Pakon? Meunyoe yum meuh simayam 2 juta, 10 mayam 20 juta, 20 mayam 40 juta, 40 juta péng 50, leubeh 10. Leubeh 10 juta, man 10 juta leubeh péng inoe di balè panah, tabloe ju manok, manok potong nyan takhauri saboh keucamatan. Lheueh tameukawen, tanyoe ka u dalam. Ka jeuet keu meulintèe, ka tajak ureueng meukat meu. Keupeue cit nyang tabloe toko 5 miliar? Bangai. Meunyoe meunan umat Muhammad, meunan geupeugah cara lé Allah. Syurga han ék tabloe, tapi geupeugah cara laén lé Allah. Nyang hana tasangka lé geutanyoe geupeugah lé Allah. Gara-gara pinah duroe bak jalan raya, ngon bab nyan tamong syurga. Na neudeungoe ceurita sampoe trok ureueng bi ie asèe nan neuka? Sidroe ureueng ka geukalon asèe lam uroe tarek ka TSLD. Tahu bu TSLD? Teuthèt lidah. Asèe teungoh teuthèt lidah meunan, geukalon asèe ka grah, tima hana gayong tan, mona geusut sipatu geucrông ie geujok keu asèe. Gara-gara bi ie keu asèe geupeulop lam syurga lé Allah. Dum bi ie keu asèe tamong syurga, peulom tabi ie keu po asèe. Bak pinah duroe bak jalan raya na labang dineuk mupèh bak bapeuen meunan ka tinju, yo teuh keunong honda gob, bèk keunong moto gob. Cok pinah keudeh tiek lam brôk. Gara-gara nyan geupeulop syurga lé Allah Taala. Ayeue bukan main-main. Gara-gara èk manok di meuseujid ban tajak, èk manok, la ilaha illallah, èk manok najih. Cok keureutah lap boh èk manok, cok ie boh keunan, lap beugöt, alèh nyan peusuci ka bèrèh. Nyan gara-gara pinah èk manok nyoe tamong syurga. Kadang-kadang neuku gara-gara èk manok nyan meutheun tanyoe bak syurga. Bak geutanyoe ureueng kaya, bajèe geumeulapéh, dasi geupakèk, sipatu meukilat. Di peurumoh geukacamata, ubé-ubé kaca spion honda raya sudah. Di peurumoh geusilop tinggi, meuh peunoh bak jaroe, teugeujak nyang meunoe meujeukét peurumoh geulagèe burông jak malam. Di ureueng kaya bak geutreun sab ngon sipatu, ban geukalon meuseujid sab èk manok, peue geukheun? Jorok kali masjid ini, jorok geukheun. Ma, geuhei peurumoh, geuma, geuh keu peurumoh ma. Ma, jangan kita sholat di sini. Jorok kali masjidnya, jorok meuseujid. Gara-gara nyan tamong gobnyan nuraka. Padahai ureueng kaya nyan peue payah geucok ci gobnyan, ju na pèl hinan geupèl, geupeu ie geurah ju lé gobnyan. Oh, malèe teungku lôn sidroe ureueng kaya. Hei aneuk muda, soe aneuk muda sidroe? Dek, keunoe jak lé dah. Keunoe jak, Dek. Ada apa, Pak? Tulông, Dek, rhah nyoe, nyoe pat péng 200 ribèe, peugleh siat nyoe siat. Oh, ma, 200 ribèe, manok? Hai peugleh. Oh, geurupoh peugleh. Ya kan? Han tatem dia, tapupa. Ya, na pahala keu kita. Ah, bèk sampai akai tanyoe meunoe, akai nyoe akai brok hana gada-gada. Watèe jak meuseujid bak kala bareunyeun silap gak mato. Jak laju ngaki, wuh, kudeh sipah silap gak. Kudeh silap droe je. Silap gak sipah, ayo mandum silap keunoe teunyan peuet ma geupak sipah. Silap peuet galak. Lagèe tanyoe jak bak rumoh sakét, na jak bak rumoh sakét. Aci neujak bak rumoh sakét, jituléh na, "Jangan naikkan sendal sepatu." Sila hibi peuék na lam rumoh sakét. Bak-bak puskesmas, bak-bak lagèe nyan. Haji, nyang gura ban tamong dalam di perawat ngon silap keulepak-keulepuk ijak. Pakon silap tanyoe hibi, pakon silap jih hibi. Ci peugah alasan beujeulaih, ci peugah, "Hoka, hoka perawat." Ci peugah. Silap awaknyan kuto teungku, silap kamoe glé. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, bèk tuléh nyan. Kalau sendalnya kotor, jangan naikkan. Gasien. Ah, gasien keulebihan. Gasien, geupeu gasien. Pakon geupeu gasien? Nabi Muhammad gasien. Padahai ubena nabi-nabi mandum kaya. Nabi Ibrahim kaya. Nabi Sulaiman kaya. Sampai keu lagu lé awak nyoe. Peue ta ikheun, keunan sering neudeungoe-deungoe. Bak-bak nyan na ikheun-kheun. Ha, neudeungoe ju bak awak nyan. Deungoe ju bak awak. Sayang teuka awak EU kaya EU, malam-malam geudeungku han tajép mangat. Nyan lôn hana lôn karap cit mat, tak kana. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya. troh di bawah. Nabi Sulaiman geuduek di kursi ba lé angén. Geutanyoe di balai panah, taduek di kursi, tulak ngon angén. Nabi Sulaiman kaya. Nabi Muhammad sampai ikheun bak meunasah, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad gasien hana hareuta. Nabi tanyoe kon gasien, han geutueng kaya. Nan doa. Kon gasien han geutueng kaya. Sangkira geutueng kaya Nabi. Tinggai geupeugah bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah." Cok ju mama, cok, cok. Nyan tu sayang Tuhan, silap-silap geuyue bloh bak ada. Donya nyoe geupeugah, "Laulaka, laulaka lamma khalaqtu asya." Adak meukan karena gata Muhammad, han geupeugah donya nyoe. Cok, donya nyoe keu gata Muhammad, cok. Sangkira geulakée donya. Meunyoe sangkira Nabi geulakée donya keu geutamah doa saboh teuk, "Ya Allah, lôn bék maté-maté, ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad sampai han beurangkat jak. Hana kiamat-kiamat donya nyoe. Han meuninggai Nabi Muhammad. Pakon han meuninggai? Nabi Muhammad watée keuneuk meuninggai mantong geujak malaikat meunoe, ci neueu na makhluk laén nyang lagée lôn peugah. Watée geujak malaikat maut bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa nyoe, "Waalaikumsalam." Watée geu-eu lé Nabi, watée malaikat maut nungku ibudah bulée nyoe basa nyoe. Meuram-ram bulée, sang-sang tuleueng meukhan-khan putôh. Bak meunan geutanyong, "Man anta? Siapa anda? Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Ana malakul maut. Muhammad, lôn tukang peupisah ureuëng Muhammad. Ma ngon yah jih. Lôn tukang peupisah aneuëk ngon ureuëng chik. Lôn tukang peucre peurumoh ngon lakoe. Muhammad, lôn tukang peuteubiet manusia lam peungeuh pulop lam seupôt. Lôn lah nyang memutuskan segala kelezatan dunia. Ana malakul maut. Lôn malek maut, Muhammad." Teukeujot Nabi malaikat maut. Geutanyong lé Nabi, "Wahai malaikat maut, ada gerangan apa engkau datang kemari? Peue buet keu keunoe bak lôn?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Lôn jak keunoe Muhammad, lôn jak cok nyawöng gata. Amanah Allah geuyue jak cok nyawöng, tapi geuyue tanyong lé Allah, na idin bak gata?" Nah, nyan geutanyong. Na idin bak gata? Meunyoe na idin Muhammad, lôn cok nyawöng gata. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakée idin lôn dawoe. Na malaikat maut geujak bak ureuëng laén lagée nyan. Lôn tanyong bak droeneuh, pakon malaikat maut enteuk jak tarek nyawöng geutanyoe hana geulakée idin? Pakon? Ci jaweueb lé. Hana geulakée idin, Teungku Chik, hana idin. Adak geulakée tapi hana idin, ka geulakée lé kamoe, toh ka idin. Meusti geujak malaikat maut bak tanyoe. Ban beungoh malaikat maut barô buat guru SD geujak. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu." "Malaikat maut, kan? Peue buet ban beungoh keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, Bu." "Na idin, Bu, bak droeneuh?" Geuseuôt lé ibu SD. "Bék macam-macam. Meuneuk aneuk miet, ubé-bé ôk lôn peurunoe. Cukôp hék lôn malaikat maut. Lôn, lôn peugah bak droeneuh malaikat maut. Lôn malaikat maut, ita treb ka. Hana ipeuék-peuék keu PNS. Lôn Honda nyoe. Guru honor. Guru honor lalu kiek glé nyoe lôn jak tungkuk hék lôn jak. Hana peurhatian pemerintah. Tapi lôn meunyoe duek keu pemerintah. Nyoe teungoh lôn peurunoe aneuk miet nyoe cukôp jra lôn malaikat maut. Aneuk miet bebek kan tuah keuron, tapeugah satu tambah satu, ipeugah minggu. Kok hék lôn, lôn peurunoe ini ibu budi, ini bapak budi, dia nek budi thonan. Engkau imum budi tho, lalu bapak budi tho lôn. Oh, malaikat maut. Man nyoe hana idin mak droeneuh, Bu, ho cit lôn jak kheun malaikat maut. Geuseuôt lé ibu SD, mak SMP lah jak. Udah malaikat maut, mak bunga ka bak SMP dah. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, lôn keumeujak cok." Karena dua boh balai mantong teungku, kalau terus bak tingkat abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn malaikat maut, rencana keumeujak cok nyawöng droeneuh, Teungku. Na idin bak droeneuh?" Geuseuôt teungku nyan, malaikat maut. Terus até ni. Nyoe balai dua boh. Nyoe barô meukuh pondasi. Nyoe kamoe nyoe keuneuk peugah musala saboh. Sebab na uroe nyan watée jak kampanye ipeugah lé anggota dewan na aspirasi. Teuma lé pajan cair ho. Geucair kamoe hana meuteumike. Pokok jih pondasi dalam meukuh. Teuma troh até balai barô nyan jak cok nyawöng kamoe. Jak cok nyawöng lôn kheun pimpinan dayah balai. Geutanyong lé malaikat maut, "Man, meunyoe hana lôn cok nyawöng droeneuh teungku, ho lôn jak?" "Keudeh lah neujak, padahai nyang kayée, ye ka treb bacut dah." Trok keudeh, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Lôn malaikat maut, Teungku. Rencana jak cok nyawöng droeneuh, Teungku. Na idin?" Geuseuôt lé Teungku Bulan teh, "Kamoe nyang na malam baroe baru peuphon." Pak Bulukat ka kreueh bak binéh bulan. Na rencana jak cok, hana sayang keu lôn. Awak nyoe baru phon, peuphon nyang na. Kamoe jak peuphon nyang na baroe sa malaikat. Ka peugah nyan lom bak malaikat. Dikeudeh u Tanoh Mirah jak. Teuma troh até, man ho cit lôn jak. Keudeh bak dayah Beularadi neujak, teungku nyan sakét keuh meunurot lôn deungoe. Bunoe lom malaikat jak bak teungku sakét. Assalamualaikum. Teungku, lôn malaikat maut, teungku, lôn keumeung jak keunoe lé cok nyawöng droeneuh, na idin, Teungku? Meunurot geupeugah Teungku Beularadi, droeneuh sakét, bruh keubeudôh teungku nyan, baroe sakét nyoe. Nyan malaikat maut, ho cit tajak. Ho cit kujak, kudeh bak dayah nyang ka tuha jih, neujak teungku nyan stroke ka lhèe buleuen. Abu gobnyan, nyan keuh bak abu nyan baru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn malaikat maut, Abu. Nyan. Peubuet keunoe, lôn cok nyawöng droeneuh, na idin, Abu? Amanah soe? Amanah Allah. Minta amanah Allah kiban teupeugah. Ya, keu nyan Abu nyan nyang agak-agak. Tapi na mi di sampai, usok lé mi, macam-macam. Kami. Neukheun lé mi, neukheun aneuk mi nyoe, aneuk yatim, aneuk mi nyoe, aneuk geuh teungku lapan, meunyoe nyoe ya buet. Ya, na rencana ka neupeu yatim aneuk kamoe. Awak nyoe teungoh ibeut, bèk macam-macam malaikat maut. Ma, ho lôn jak, Bu? Keudeh bak rumoh sikula kajak, ka keudeh lom. Sampai kiamat, Teungku, hana teumeung cok nyoe ureueng di malaikat maut, bèk lakèe idin. Tapi Nabi Muhammad geujak-geujak lakèe idin, masya Allah, luar biasa. Tapi geukheun Nabi, meunyoe memang perintah Allah, tarék nyawöng lôn. Ya, ni. Maka doa Nabi Muhammad, sangkira Nabi geutueng kaya, Teungku, cit kaya Nabi nyoe. Tapi nyang aneh, Nabi geutanyoe geutueng doa. Keu meudoa sabe-sabe bak Allah kon kaya. Peue cit keunoe beugaséh. Doa Nabi saboh teungku hana tajeuet kheun amin lé geutanyoe. Hai patéh, meusti teungku imum baca doa nyan, hana soe kheun amin, keucuali hana jiteupeue doa, hana jiteupeue makna. Ci neueu beuh, nyoe doa Nabi. Sabe-sabe Nabi doa nyoe, "Allahumma ahyini miskinan." Ya Allah, neupeuudeb lôn, ahyini, hidupkan aku, miskinan, beugaséh lôn, ya Allah. "Wa amitni miskinan," neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. "Wahsyurni yaumal qiyamah miskinan," neupeusapat lôn, ya Allah, bak uroe kiamat ngon ureueng gasien. Nyan doa Nabi. Geumeudoa sabe beugasien, beugasien, ya Allah. Nyoe doa nyoe neujeuet kheun amin. Meusti geubaca lé teungku imum doa nyan. Salah-salah ipoh nyoe. Baca lé teungku imum. Udah teungku imum karena ramé-ramé, "Allahumma ahyina," keu sabab ahyini sidroe, nyoe ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Geuboh makna lom nyang jiteupeue lé ureueng. "Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam keuadaan gasien." Bak takue bajèe malam. Teungku imum na seunang, teungku imum dah. Hana trek ni. Kan doa nyoe. Oi, kita nyoe ka teuset boh-boh. Iboh, baca. Tapi doa Nabi, hana jibaca. Nah, ni doa. Maka Nabi nyoe geupeugasien lé Allah. Rupanya keupeue geupeugasien? Maka umat Muhammad geupeugasien lé Allah. Rupanya ureueng gasien hana. Ya, ada ureueng. Jadi ka jak ngon mantong na polisi tu iping, geubak saleuem, "Assalamualaikum." Ya? Ya. Meusti geupeugah ikheun lé polisi, "Pak, jangan naik lampu merah." Geutreun, geucok tangan, geuulang. Lewat lampu merah, geuulang. Ikheun lé polisi, "Pak, jangan naik, Pak." Geutreun bak polisi. "Tadi itu saya naik sepeda, kalau, oh, tadi kan ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kecewa lé polisi, "Ni alèh ku neujak." Ureueng gasien hana lé perintah. Ureueng kaya sweeping malam tu kontrol moto, ngon moto tajak. Periksa nyoe, periksa jih, periksa jih, periksa jih. Nyoe tajak u Medan. Lheuh peue-peue periksa. Ikalon dalam selamat siang, selamat malam, malam. Surat-surat kendaraan matai meunoe, ieu nyoe, ieu likot na ureueng hana pakai sabu. Teungeut. Teungeut geuéh di kursi, ngon awak nyan bermasalah. Teungeut kiban na pakai sabu, meukan tacok sabu, tacuet bak takue teulah. Ngon awak nyan ka 250, 280 nyan. Oh, hana nyan imita lom keusalahan laén. Sabab ureueng kaya bui jicok pai. Mana siap tu boleh buka pintu belakang. Sa, ieu BL ini nggak boleh, ini sudah tertutup, ka nyan masalah. Oh, kaca ini rebetnya terlalu tebal, ka nyan masalah. Nyang habéh kurang ieu lom, racun apui. Ikira tanyoe peue tukang racun apui? Ka na racun apui, dudoe tanyong kotak obat mana? Ka kotak obat. Icok kotak obat, pluek ibuka, ieu ubat mirah dalam ka kreueh. Hana ubat mirah ngon awak nyan ilakée péng. Hana gunténg ngon nyan ilakée péng. Hana peulinti ngon nyan ilakée péng. Hana peureuban ngon nyan ilakée péng. Meunyoe tatanyong bak jih, keupeue lam kotak ubat nyan keupeue? Ci jaweueb sigoe lam kawan nyoe. Droeneuh nyang ka ék-ék moto, keupeue kotak ubat lam moto? Ci jaweueb. Ha? Untuk kecelakaan. Untuk kecelakaan. Na tom neu ureueng kecelakaan, watée mupok moto, wah, maco, tom mubalek, ban peuet boh ban u langét. Geukheun tangan, kotak ubat kaca. Ureueng mupok anco maté, na hana jak peugah kotak ubat, ci ubat mirah dalam patah ki ureueng ubat mirah. Hana pakai kotak ubat nyan, tapi ngon kotak ubat nyan idrop geutanyoe bak jalan. Keucarat mantong nyan, hana pakai ata nyan. Nyan ni kalau meunyoe meunan ureueng kaya bermasalah. Bermasalah tanyoe ka teujangi jangan pada kotak ubat. Surat ini dia, hana selamat siang, Pak. Siang. Ni jangan Pak Nublo jameun. Pak dibaka, dibaka. Nah, kamu dengar. Kamu Bang Din. Nah, surat, Pak. Hana kudoa di surat-surat. Hana, ya, ya, ya. Maka, bebas. Maka ureueng kaya, ya, di akhirat. Cok siap geupeudong lé malaikat. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang pertama geupeuriksa di akhirat nyoe seumayang. Tanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Tu ureueng kaya, "No, no, no, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Sibuk. Kesibukan milik orang ka. Hana patéh droeneuh ureueng kaya sibuk. Aci neujak u Bireuen watée mugreb, nyang teuhah keudè hana tôp keudè, soe po keudè, keudè ureueng kaya peue keudè ureueng gasien? Keudè ureueng kaya. Toko teungku kon keudè ureueng kaya. Nyang meukat saté hana itôp watée mugreb, nyang meukat mi, nyang meukat rukok macam itulah. Hana itôp watée mugreb, hana jak seumayang. Meukat tapé dumpeue hana itôp. Tanyoe ureueng gasien lam gampông di balée panah kiot, keurupuk lam meukat, poh 6 ka tatôp. Mugreb soe bloe keurupuk hantu. Meuhantu hai keurupuk. Itanyoe sampoe tadai dalam kiot awak boh ma api-api nyan. Mugreb soe bloe tapakai keudroe. Tutôp keudè. Maka nyang teuhah keudè, keudè nyang na wifi dalam, hinan meusapat ureueng laptop saboh-saboh, bai tuléh hinan kopi, peue keu lawét nyoe espresso meutuléh, hinan duek, hinan connect wifi, laptop saboh-saboh, nyang na HP lalée ngon HP, hinan meusapat ureueng. Udah tajak. Ban ta-eu inan tuléh sab, ayam tangkap. Ayam tangkap, siteungoh mugreb lalée drop manok. Ngon droe kan, meunyoe deuk nyoe plueng-plueng. Plueng dah. Tapi meunyoe droe teungku, na khanduri blang geusie kaméng, nyan dua boh bruk dah pajoh sie kaméng, teuduek di nama meunan tu. Ikeu deungon nawoe hai woe sang, geutak beureumakan. Dua boh bruk geulantak. Ya, rupanya ureueng kaya teungku ka hana puasa. Geutanyoe bak ureueng kaya, na jak beuet. Geutak jai ureueng kaya hana jak beuet. Nyang meurasa diri kaya ngon moto jadi that taeu bak pengajian. Ureueng kaya sibuk geuh haba nyan karena na toko, tajak bak geuh nyan tapeugah tiep malam na dakwah, neuwoe u gampông, geukheun, lakée meu'ah, hanjeuet lôn gisa teungku karena hana soe meukat ini itu pula. Geutem jok péng nyan pat péng bak lôn teungku, geuh nyan geutem woe u gampông. Nya. Sibuk ureueng kaya, bak beuet han teumeung jak ureueng. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.